Mocɛ ŋa kɛ thɔm, mocɛ ŋa kɛ thɔm kɛnɛ star. Mi luäŋ jɛ kɛ bi ŋun star is good. Kä mi luäŋ jɛ bi ŋun a thɔm is good. Mocɛ kɛ thɔm, mocɛ ŋa kɛ thɔm in bulu nan. Bɛ kulɛ ŋa̱cän wunɛ ni liɛŋ ŋa kɛnɛ wunɛ ni video gɔaa. Mocɛ ŋa kɛ thɔm, thɔm in bulu nan, mocɛ ŋa kɛ thɔm. Nya gimɛ ga̱a̱c mocɛ, nya ga̱a̱c mocɛ kɛ thɔm. Mi lotdɛ rɔɔdɛ, ram mi ci ŋal jɔɔyɔ jɔ muc ŋa kɛ thɔm. Kam riɛtdɛ rɔɔdɛ mɔ. Thank you so much. Thank you. John Pur, mal ma diet, mal ma gɔaa lɔŋ kä Utah. I think John Pur te kä Utah, I think. John Pur, mal ma gɔaa lɔŋ. Mal ma diet lɔŋ, cɛ ni yɛn di a ruɔt ci ner. Nya lok ci ner, mal ma diet lɔŋ. Mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ ner yɛn diaal, lɛr kä malɛ. First, cɛ lɛr kä mal yɛn i̱ diaal i̱ cia ben ti. Cɛ ner yɛn ji̱ Egypt, Cairo, kɛ Egypt, kɛ Alexander, gua̱n diaal tia thi̱n kɛ Egypt, cɛ ner. Cɛ ner ni kɔn tia kɛ Uganda, tia kɛm ni kun diaal, kɛ Biala, kɛ Arua Town, gua̱n diaal tia thi̱n cɛ ner. And then cɛ ner diaal tia kɛ Kenya, ni kɔn tia kɛ kɛm ni kɛ Kenya, amäni ji̱ Kakuma cɛ lɛr kɛ mal mi di̱i̱t lɔŋ. Bi mal Kuɔth dan Kuoth Nuɔrä bɛ gaŋ Kuɔth tia thi̱n kɛ kɛm ni. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn ji̱ kɛm ni ti kɔn in te kä Panyido, Dima, Tharpam, kɛm ni diaal tia thi̱n rol buny ni lɛr kɛ mal yɛn diaal mani te rol buny ni ma ji̱ Gambɛlɛ. Yɛn ji̱ Gambɛl diaal cɛ lɛr kɛ mal mani te kä Addis. Cɛ lɛr kɛ mal ji̱ Khartoum, ni kɔn te Khartoum, ni kɔn te kä Sudan in general, ni te Bor Sudan, ni te Gadarif. Ni kɔn te kä Madani bɛ ti ŋut te cɛ ŋa Madani te ci kään. Cɛ lɛr kɛ malɛ. Malɛ te cɛ lɛr mal dhɔl kɛ Libya, mani yɛn nyɛrɛ kɛ Libya. Ama ŋuanɛ kä Tunis. Lap Tunisia cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Amana gat ti kä Morocco ti duel gɔrä kɛ ni ti kɔn in, ti kɔn in wanɛ kɛn kɛ gor kɛ duɔp kɛn cɛ lɛr kɛ mal bi Kuoth Nuɔrä bɛ duɔp dun bɛ gueny. Bɛ duɔp dun bɛ jak kɛ duɔp mi gɔam bi mal. A cɛŋ tɛkɛ ri, bia thir yɛ thin. Bia thir yɛ rɛ duɔp in tɔtɔ bi Kuoth bɛ rial kɛ. Walɛ mɛ takɛ message ni da̱rɛ wä kä rɔɔdiɛ news cɛ bi jany ɛlɔŋ. Ŋä yɛn a bä kuɔ mi la walɛ cɛ la jany. Message ni kä walɛ mɛ bikɛ la rɛw kä rɔɔdiɛn news kɛ rɛw. Päli juth piny. Kɛl ɛ nop, kɛl ɛ news, rɛw kɛ news. Nop puɔ̱nydɛ wä yɛn ɛ di kɔn in tiak Jubɛ, ram go̱r wä Uganda, kɛ la payɛ mɛ kɛ liw, go̱r ɛ wä bi jalu, bi ɛ rialikä, kɛ payɛ mɛ kɛ payɛ bey, bi jalu bi ɛ pɛth kɛ duɔp guama bi bɛnɛ, bɛ tekɛ ciɛk am mi di̱i̱t, kä bɛ tekɛ wunɛ nɛ ɣä, nɛ ti ŋuan ti dɔŋ bi bath rɛy duɔpnɛ. Ba ji̱ wunɛ nɛ ji̱n wi̱i̱ jɔɔny nɛ, nɛ tɔm mi ci ri lukɛ ba wä ji̱n wi̱i̱ jɔɔny nɛ, nɛ ji̱ IO, ba ji̱ wunɛ nɛ ba ji̱ käp, ba ji̱ na baŋ lɔrä kam mɔ, jiɛk ɛ wä raan, ba ji̱ wä na baŋ kam mɔ, ɛ ji̱ kum ba but ji̱n nɛ nɛ, ɛ wi̱i̱ jɔɔny nɛ garä ko garä cikɛ tekɛ thar Jubɛ. Tɛ ram ciɛ kulɛ thiec cɛ kulɛ jiɔ den kui̱ lɛ ŋa̱c diɛn rɛn thar Jubɛ. Ɛn wä ba kilin, kä cɛ te kilin ami tuɔɔn tɛni. Cɛ jiɔ nɛ nɛ wä te ran confirmation nɛ cɛ duer. So, cɛ jiɔ nɛ cɛ nɛ thar Jubɛ go̱rɛ kilin, kä thar Jubɛ ba kilin. Cɛ jiɔ nɛ mëëdan. Kä jɛ nɛ ci tuɔɔk kɛ last week, and then this week kɛ wä thar Jubɛ tekɛ kilin. Jɛ ni kɔ jiɔni yɛ duɔp bikɛ jiɛ, duɔp cikɛ bi gɔw. Kɛ la payɛ mɛ kɛnɛ payɛ bi ci duɔp cikɛ bi gɔw. Duɔp cikɛ bi la gua̱thkiɛn, kä duɔp cikɛ bi gɔw ɛlɔŋ. A jɛ nan dee lar yɛn, duɔp cikɛ bi gɔw. Bia du rial kä yɛn kɔ la jɛ yɛt la wiaa gaat wä guil. La jɛ kä Jubɛ bia gaat wä guil. Go̱rɛ wä bia jalun bia tir, kä bia jalun bia la jal kɛ wä ŋäc yɛn ɛ wun ni duɔp cɛ bi gɔaa. Ɛn nɔ lär ni jɛn cɛ news. Broke news kɛ news kɔn ci ben. Walɛ mɛ kɛ Eastern Nuer, kumɛ yɛn ni kɔn dɔŋ karɛ jɛ liŋ, dɔŋ cia liŋ kɛ dɔŋ cia nɛn cɛ gɔaa bä kɔn tɛnɛ telephone kɔn diaal. La thiec ni lakin tɛ nɛy ti cɛ la cupä kɛ sometime. Walɛ mɛ, kumɛ cɛ bok kä Mɛndɛŋ, kä cɛ bok around Nasir nan in te na thin gua̱th ti kɔn ci na wä thin cɛ bok thin lɔŋ walɛ mɛ. But thilɛ tasir mi ca ni jɛ kä ŋa̱n wä cɛ kɔn muc kɛ tasir. Kärɛ White Army, diɛw jɛ kärɛ muc kɛ tasir kɛ ŋäcdä. Kɛ news ti kɔn ni ŋa̱cä. Thilɛ tasir mi di̱i̱t mɛ ci tekɛ lakin cɛ bok alɔŋ. Ti wä bok ni kɛ run waŋ, ni mi nan kɛ run waŋ, ci mani gua̱a̱ nan in, min cɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ca kɛ wä dɔrɛ col thɔn ba lo ɛn wä wiaa bokɛ. And then cikɛ wä bok. So nɔnɔ mi bia ŋa̱c, yɛn nuɔrɛ diaal. Ɛn wä nɛnɛ, Mandɛɛŋ, kɛnɛ rɛy Gaajo ca bok wä run. Bia ŋa̱c yɛn nuɔrɛ diaal bia telephone kun kan bɛ bia nɛ kɔn guil. Bɛ ti nɛ kɔn ti ŋäci, rɛy Gaajo wä nɛ mi kɛ rɛy Jikäny wä nɛ mɔ. Bi telephone kiɛn bikɛ kan bikɛ lɛ thiec bi mal yɛn lɛ thiec. Kɛ niɛn in ci niɛn kɛ walɛ mɛ kɛ bɔt in ci but kɛ mi nan. Kɛ dey ti kɔn ti ca jäkä kɛ ɛ Uganda kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ kum kɛnɛ kum ɛ ja̱a̱nɛ. Ɛnɔnɔ ɛmɛ ci tuɔɔ ɛn walɛ mɛ. Rɛwdɛ min dɛdiɛn ɛ news kä wunɛ nɛ ɛn walɛ mɛ Bol Mel, cɛ duɔl kɛ Uganda ni kä cɛ duɔl, kɛ dee ja̱a̱nɛ diɛn kuäär ja̱a̱nɛ diɛn nɛ wurin cɔal ɛ Garem, Dawa Turjuŋ kuäär dee nɛ ja̱a̱nɛ cɛ duɔl kɛ jɛ ɛn walɛ mɛ. Cɛ jiön nɛ, cɛ jiön nɛ, ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny, ji̱n kuäär dee ni ja̱a̱nä, yɛn kuäär dee ni Uganda, bia wä, bia rɛy lɔkä, bia wä käp. Bia wä, bia rɛy lɔkä, bia wä käp. Cɛ kɛ jiön walɛ mɛ bia wä, bia rɛy lɔkä, bia wä käp. So ɛnɔnɔ, a kɛl mɛ cɛ ja kä, a kɛl mɔ kɛl mɛ cɛ ja kä dee ni ja̱a̱nä kɛnɛ dee ni Uganda. Lɔdɛ ɣöö garɛ lɔkä, nɛnɛ cäŋ la tha̱a̱yɛ jɛ go̱o̱rä kuɛk kɔn ni kam ni kun jalɛ jɛ guɛy dɔ̱ŋ bɛ la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö yɛn cuɔrɛ message mi ca jɛ kɛ information mi ca jɛ cuɔrɛ jɛ la ga̱a̱yɛ yɛn nuɔrä mi bia bun nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ message ɛmɔ thilɛ ŋu. Cuɔrɛ jɛ la ga̱a̱yɛ especially ŋa lɔkä message ɛmɛ wɛɛkä yɛ cuɔrɛ jɛ ga̱a̱y. Mi ca wä Bol Mel cɛ dee muc talimat dee Uganda kɛnɛ dee Kenya. Ɛ bia wä bia rɛy, ɛ bia rɛy lɔkä bia wä kilin bɛ thi a i̱ wä mi te thin. Kɛ bɛ thi nuɔrä ti lar kɛ wä nuɔrä derɛ ɛ nuɔrä a raan bikɛ thil thin thilɛ waya mi mi go̱r kɛ ba mec kiɛn wä thol. Mi ca lar ba mec kun bɛ thol yɛ lɔw. Go̱rɛ wä yɛ lɔw. Bia rialä kä wä nɛnɛ ɛ thuɔl mec nä. Mi cɛ lar bɛ wä rɛy lɔkä bɛ mec wä thol. Go̱rɛ wä yɛ lɔw bia du rialikä. Mi wee ben kɛ thuɔl mec nä bia ku nɛn muɔ̱yɛ ŋä kɛ star mɛ gaar star gol mɛ ya ŋun ɛ Facebook muɔ̱yɛ ŋä kɛ jɛ. Mi wee la yio̱w kä bä kɛ lɛ bä jɛ. Kä mi cɛ yio̱w kä bɛ lɛ nyɔk bä yɛ ŋun mɔ star gol mɔ. A jɛ ɛn dee lar yieŋ wee an mɔ. Ɛn wä nɛ yieŋ gaar lɔkä. Rial a rɔkä. Amäni community lɔkä ti kɔn te kä America mɛ, te kä Australia, te kä Canada. A go̱rɛ jɛ information mɔ bia jɛ clear out. Ma information ma thuɔ kä go̱rɛ wä bia jɛ clear out. And then bia ji̱ cieŋ bia kä inform kɛ wä nɛnɛ. Mi cɛ kɛ mi danɛ tuɔɔrɛ Gaajo jɛn a go̱r ben kä yɛn. Mi ci tuɔɔ kä Nasir jɛn a go̱r ben kä yɛn kɛ go̱r kɛ ba mecikun ba kä bɛ thol. Mecikun ba kä bɛ thol ɛ Bol Mel kɛ dee Uganda kɛnɛ dee ja̱a̱nä. So cɛ Wuror cɛ mention kä warɛga nan cɛ jɛ, cɛ Wuror cɛ mention, cɛ Akobo cɛ mention. Gua̱th da̱rä wä tɔ, cɛ kä mention, that's the first target kä jɛ. Ɛ dee ŋuanɛ kiɛn, dee mec kiɛn, dee kä wä thol. So yɛn ɛ ɣɔ̱n mi cɛ kɛ mi wɛ lɛr kä garä Bentiu. So go̱rɛ wä yɛn, go̱rɛ tharɛ, cɛ bi jiöni yɛn nɛ yɛn, ɛ yɔarɛ jɛ macɛ kä yɔarɛ kä macɛ tɛ di mɛ nɔw. Go̱rɛ tharɛ, kɛ duɔl a gɔaa nɔ tharɛ bia ɛ go̱r. Ci bum nɔ bia du yuɔth thin cie mëë dan, garɛ ji̱ kä yuɔth tharɛ jɔl ɛ go̱r ɛ gɔaa cuɔ ŋa cuɔ MP nɛ kiɛn yɛn. Kä MP nɛ kun bɛ yɛ lɔw bä, mi wayɛ wä moc wujum, yɛn MP nɛ lɔkä, bia du bia lɔ dɛ ku wic. Bia ku pa̱a̱r, yɛn MP nɛ lɔkä ti kɔn dɔ̱ŋ bia ŋɛny, la lɔ anan lɔ jɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ dɔ̱ŋ bia ŋɛny bia wä ŋu ca na wä moc wujum kä ŋu ca na bo̱o̱ kä ŋu thɔl kɛ mec, ŋuɛn ni mɔ kä ka mec jɛ bä ka kä thol, ŋu ba wä thol mec kɔ kä lɔ wä, ni mec buɔɔr ka kä thol, buɔɔr ka mec kiɛn thol, buɔɔr jɛ kɛ mec rɛy ɣɔɔ, jɛl kɛ lac ni rɛy ɣɔɔ, jɛl ɛ pikam rɛy ɣɔɔ, mɔ ca thol mec buɔɔr, ba mec lɔkä bɛ thol kä ba mec jɛ bɛ ba pälɔ ɛŋu. Go̱rɛ wä nɔnɔ, bia takid bia jɛ go̱rɛ gɔaa. So cuɔrɛ pɛth thin, ca bi jiön yi yɛn pɛthɛ, yɛn gar lɔkä, community lɔkä, ŋäc yɛn mi lär yɛn ɛ, yɛn community mi gɔaa, mi tekɛ hikma, mi tekɛ wisdom, ruacɛ kam nikun, go̱rɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ, cuɔrɛ pɛth thin. Ko ca bi jiön yi yɛ pɛthɛ, cɛrɛ kɛ mi dan community Nasir, kärɛ pɛth. Cuɔ jɔlɔ kɛ päl ɣöö ruac nakä kɛ jiök kɛ wunä wä yɛ dee dun ɛmɛ. Cɛ kɛ nɛn cäŋ luɔkä jɛ lap luk dee ji̱ Nasir dee kɛ win. Nasir dee rɛ win. Ko ca kɛ jiök ji̱ Nasir yɛn a kɔn cakɔ lo̱k nɛ dec imɔ dec. Kɔ lo̱k ni dec mɛ tëë nɛ wä ciɛ dec, dec mɛ dec thuɔɔk duëël. Dec mɛ wä yɛ jɛ cɛ nɛ ŋɔŋ ca mɛ kuan ɛnä ca mɛ nyin gan bär rɛ gaat lo̱k ni gat rɛ bä duël gɔ̱r bɛ bär lo̱k ni ram mi tëë kuän mi gɔaa bɛ kuän wä cam bɛ mac. Lo̱w ni nyam mi gɔaa mi nɛn bɛ mac bɛ naŋ rɛy kal. So ti diaal ɛ tɔ ci nɛ ŋɔaŋ thi̱n kɛ almost run a wäl kɛl ca ŋɔaŋ kɛ ruɔ̱diɛn. Ɛ kɔn ni dɔ̱ŋ ɛ kumɛ. Täätɛ di mɛ wä mɛ ciɛ kum bia naŋ ɛ duundun. Mi lar kɛ nɔ ji̱ Nasir. Cuɔ lo̱o̱kɛ. Ɛ mëë ci duɔ̱ɔ̱r ku bɛy cuɔ bi ri kala bakɔ na nööŋ cuɔ wä nööŋ na guɛlɛk. Kɛnɛ dee ja̱a̱n mi nani cɔal a buc ciök mi jiök a jiök yɛn bä bɛ rɛydun yɛn ji̱ käny kä bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱n. Ɛnɔnɔ mëë ca liŋ ɛ tɔr gilɛ kɛnɛ däman ɛ tɔr gilɛ cuɔ lo̱o̱kɛn. A jiɛn in lo̱kɛ ɛ däman tɔr gilɛ kɛnɛ tɔr gilɛ. A jiɛn in lo̱kɛ kɛn. Ɛ mëë lo̱kɛ White Army a jiɛn wä nɔ threat kä lo̱kɛ wä nɛ mac kɛ nyinkiɛn kä ba manɛ kiɛn kɛnɛ dämanɛ kiɛn ba kɛ bɛ threat kɛ lɛndiɛn. So nɔnɔ cuɔ lo̱ ɛ däman tɔr gilɛ kɛ tɔr gilɛ. Cuɔ lo̱o̱k kɛn nɔnɔ. Ci mäni mi cɛ ma jur giɛn piny. Ci mäni mi cɛ ma jur cɛ giɛn piny. So mi kual nyɔl ri yɛn nuɔrɛ mɔ yɛn kɛ tham. Tham jɛ lat mɔ yɛn bulu tham minan mɔ yɛn kɛ tham. Mi kual lär yɛ jɛ yɛ lɔw. Ɛ jɛn wo mi cɛ kɛ du Nasir dan. Guɛ jɛ gɔaa bɛ tuɔɔk kɛ yɛn te di pany mi cɛ isap dun mol. Ba mɛy kun ba kɛ bɛ thol ni nhiamdun. Kä mi ca kɛ thol nhiamdun lɔ de wo. Cɛ rɛ mëë ci nɛ lar ka rɔ bulɛ mi danɛ wä mɛy mu kɔ ben go̱o̱r kɛ kɛ thop kɛ kɛ nhiam kä thop kɛ wi̱c yɛn kɛ rɔ kɛ thop kɛ thärkiɛn. A jiɛn ba nyɔk lär gar lɔkä nɔ. Ɛn wä ben wee wä ben kä yɛn gar lɔkä. Kuɛ pany cɛ mention gɔaa wä wee rɛy lɔkä cɛ gɔ̱r jɛn Bol Mel kä cɛ ruac thi̱n. Ɛn wä dee bɛ wä rɛy lɔkä. Ko gua̱a̱ ŋut mi kär nɛ gua̱a̱ ŋut kär nɛ dee hom Bol ɔ. A jɛn Bol Mel ɔ kɛnɛ Kiir ɔ jɛn gua̱a̱ la go̱r kɛ ni ji̱kɛ. Ta̱a̱ dee pany cɛ wi̱cɛ riɛr rɛy lɔkä. Yɛn nɛy ti kɔn in diaal kɔn bo̱o̱ ji̱ käny kui̱ ɛmɛ kä yɛ wi̱cɛ riɛr rɛy lɔkä. So yɛn ŋuanɛ lɔkä ɛ cäŋ wee päl näk ɛ kɔr jukä kɛ wee päl näk ɛ kɔr path rial ɛ rɔk kä gaat maar. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca wee kel information mi ciɛ liŋ cɛ wee kel nɛ kɛ ji̱thu cu tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kä cu nin. Cu yɛ guic cu yɛ simplify. Cu yɛ guic ɛ ɣöö jɛn ɛ mi thiŋu. A cäŋ lar dɛn tɔaŋ mi ci nhɔk kä ci nyin kɛ nhɔk. Kä guiy jɛ ram mi ci nyin kɛ la ŋääthi guiy jɛ wur mi guiy la ruac ni jɛ lɔrä. A cäŋ guiy jɛ nɔ gar ma naŋ information päl dɛn tɔaŋ. Dɛn tɔaŋ pälɛ. Dɛn tɔaŋ mɔ a ram mi jiɛ ram mi ci nhɔk ram mi car liŋ nyin jɛ ram mi ci gɔaa kä ji̱ ram mi ci ji̱ guur ram mi tëë di päl dɛn tɔaŋ naŋ ni information. Dɛn tɔaŋ ɛn dee bɛ cɔal dɛn tɔaŋ ɛ cɛk thiɛ dee lo̱w jɛ guiy ɛ wur mi tëë di mɔ ci guiy puɔ̱ny ni mɔ a ruacdu. Lakin information naŋɛ kɛ ɣöö bɛ nuäärä ti kɔn lap lɔw nuäär bɛ kɛ wä tëë. Naŋ information cu yɛk bɛ gaa lɔkä ti kɔn in bi kään bɛ kɛ wä tëë. Ɛn jɛ latdä nɔ kärɔa. Cä jiön i̱ yiëë wiaa yiëë kɛ jɛ lɔw kärɔa yiëë kɛ na lɔw yiëë kɛ ŋun cä jɛn. Raan ɛ bi ɛ ji̱ liŋ kɛn wä kɛ lɔ ni ko tha̱a̱ŋ kut in ŋuan. Dak liɛŋdiɛn. Tha̱a̱ŋ nath dak liɛŋdiɛn ko̱n liɛŋ a lɔc. Lɔc jumɛ cɛ liŋ a gɔaa a cäŋ liŋ ji̱th ku cɛ dee ŋurɛ biɛ liŋ a nuɔɔr. Ko̱ lɔc jumɛ cɛ liŋ liŋ ni lɔc. Lɔc jɛn la liŋ ci liŋ ni ji̱th. Liŋ ni lɔc. Ku yɛn nɛ miŋ mi yiëë nyuɔth jɛn kɛ tet kɛ nɛnɛ. Dee rɔ leny. Cɛ kɛ miŋ ɛ dan miŋ Garaŋ ɛ dan. Miŋ Garaŋ kɛ time bi ta Garaŋ. Cuɛ wä lɔcdɛ ni ca lar jɛ miŋ ɛmɔ miŋ ca lar duɔr cuɛ wä lɔcdɛ. Miŋ ca jiödi. Miŋ. Cɛ na ju ci na dia riŋ riŋ na riŋ na riŋ na riŋ na medanä kɛ medan bi tatɛ kɛ yiteŋ riŋ na medanä. Riac na riŋ cay na riŋ cay na riŋ medanä cay na riŋ medanä. Mi cɛ guic ɛnɛ mi cɛ guic ɛnɛ. Cɛ na thiec jɛn miŋ. Miŋ cɛ na thiec kɛ yiteŋ. Miŋ cɛ na jiön ɛnɛ. Cɛ na jiön ɔ miŋ. Miŋ yi tɛŋ ɛnɔ. Cɛ na jiön. Ɛŋu riŋ na ɔ. Ca jiö kuäär bɛɛkɛ ca te lɛl ca jiö kuäär mɔ diit bɛɛkɛ. Cɛ na gu cɛ na jiö. Cɛ na jiö. La wä wi̱c cɔt nan. Kɛ te nɛnɛ. La wi̱c cɔt nan. Ca jiö ɣac ɣac ɣac. Ɛ ji̱n mi̱eŋ ɛnɛ. Ɛ ji̱n mi̱eŋ kualɛ nyuɔth kɛ tet. Ca jiö ci bi rɛ. Ca jiö. Bɛ iŋuɔr. Ca wä. Ca wä. luɔc thi̱n miɛm kɛ. Cɛ moc kɛ miɛm. Kɛ ɣöö ba ji̱ na mi̱i̱ŋ kɛ ɣöö mi̱i̱ŋ cɛ ŋa̱c nak kɛ na Gäräŋ. Kɛ ɣöö a ji̱ ba i̱ ŋuɔ̱t ɛ Gäräŋ cɛ ɣöö cɛ mi̱i̱ŋ kɛ nyɔk loc thi̱n. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö liɛŋ ɛ lɔc. Liɛŋ cikɛ ji̱th. Raan li̱ŋ nak ɛ lɔc ci na li̱ŋ kɛ ji̱th. Jɛn dee lar yien nɔnɔ. Li̱ŋ na kɛ lɔc ci na li̱ŋ kɛ ji̱th. Ɛn ji̱th ku dee kɛ te thi̱n ɛ puc. But ci duɔ̱ɔ̱r dee li̱ŋ ba lɔc ju dee te thi̱n di duɔ̱ɔ̱r li̱ŋ. Min dee lar ɣöö a lɔcdan cä kɛ lɔc miɛŋ ɛmɔ liɛŋnɛ kɛ lɔcdan. Cuɔt li̱ŋ kɛ ji̱th kɔn liɛŋnɛ kɛ lɔcdan duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ liŋ ca kuën ji̱n kɛ yɛt ca kuën ji̱ kɛ yɛt. La kuën yɛ wi̱cdun ca lar kɛ yɛt ɛ kɛ dɔ̱ŋ da riɛk nɔnɔ walɛ. Bi kulɛ pɛl ciɛ mi̱i̱ŋ kɛ kulɛ jɛ mi̱i̱ŋ jɛ pɛl ca jɛ uu tɔkɔ lia cɛ uu cɛ luɔc thi̱n ɛ miɛm kɛ ko lo̱k lia. Ko cɛ kui̱ mi te rɛy dee lia. So jɛn dee lar jiɛn nɔ kɔn nuɔrä. Nhɔakä jɛ lɔŋ nuɔrä ti jɛ ŋuan li̱ŋ nak lo̱ckiɛn ci na li̱ŋ kɛ ji̱thkiɛn jɛ nhɔakä nuɔrä nɔ. Jɛ nhɔakä nuɔrä nɔ. Ɛn ɣöö nuɔrä li̱ŋ kä kɛ lo̱ckiɛn cikɛ li̱ŋ kɛ ji̱thkiɛn dak nuɔrä na li̱ŋ kɛ ji̱thkɛ dakɛ tekɛ thi rɛydan lakin dakɛ. Nuɔrä kɔn liɛŋ ti li̱ŋ kɛ ji̱thkiɛn ti go̱o̱r kä bi duɔ̱ɔ̱r raan duɔ̱n ɛn waŋdɛ kä bɛ duɔ̱ɔ̱r li̱ŋ kɛ ji̱thkɛ bɛ pal wä bɛ kul wä bɛn ɛn kɛ waŋdɛ dakɛ kä kɔn. Kɔn la mɛ a duɔl liŋ ba pal piny na bi na ruac kan ɛn ca lar liɛŋ nɛ jɛ piny. Banɛ kulɛ wä ca yäk na walɛ. Jɛn ci te rɛy nuɔrä ɛn te ti pany ruac nɛ mɛ. Ci nuɔrä te ti pany ci pay liŋ. Liŋ ɛ jɛ kɛ gua̱n tɛ̈rɛ ŋa. Kä ŋɛ jɛ kɛ gua̱n tɛ̈rɛ ɛ ŋa. So as long ci nuɔrä jɛ identify ɛn gua̱n tɛ̈r ɛ jaŋ. So I'm happy. Tɛth lɔcdä kɛ yɛn nuɔrä. Kɛ ɣöö cia ku pay liŋ kɛ lɔc jun ɣöö gua̱n tɛ̈ran ɛ jaŋ. Ciɛ gua̱n tɛ̈ran ciɛ cikɛ South Sudan diaal. Cikɛ South Sudan diaal ti gak kɔn. Gak ni kɔn kɛ jaŋ ram in ni kɔn nɛ jaŋ. Ram in ju talimat piny ɛ bo̱o̱ na kä nɛ na kä no̱ŋ Uganda canɛ ŋa̱c ɛ jaŋ. So canɛ jɛ bi lɛ kueŋ wi̱i̱ South Sudan diaal ɛ wala i̱ South Sudan nɛ ɛ ca kɔn lɛl nɛ kɛ no̱. Kueŋ ni jɛ wi̱i̱ jɛ ŋäc cɛk ba thuɔ̱k. Kuɛ gua̱n tɛ̈r ɔ mi ciɛ ŋa̱c ciɛ ŋi̱i̱r na ci wä ŋa̱ mɛ jɛn gua̱n tɛ̈r. Ma la tɛ̈r mɛ kɛ lɛ dun ba ŋa̱ la dun dun kɛ bia ŋa̱ lɔ guɛth wiath thin ɔ. Lakin ma ba bi na diaal ni da̱ŋ wäl jiök kɛ jɛ tɛɛr kɛ yɛ kɛ ji̱ ram kɛl. Ma nɛ rɔ dee dɔl kɛ ni jɛ kun kɛ tɛɛr kɛ ji̱ di. Bi ram ji̱ la jiök kɛ mian gak ŋu kɔn ji̱. Tɛ ba ni ku dee kɔn ku bi jiök jɛ ku ji̱ mian gak loŋu. Dee kɔn bi jiök ji̱ waw ti kɔn can mi can a gak loŋu. Kɔn ji̱ waw cäŋ nɛn ta̱a̱ ma SPLA tekɛ mi yɔal lɛ usul gak bä te kɛl kɛ SPLA, te kɛl kɛ SPLM-IO. So kä cäŋ ci but bi jɛ bɛ guiy ji̱ Western Bahr el Ghazal te ni te kɛl kɛ SPLM-IO. So min dee lar yɛ wun nɛ kɔn as a nuɔrä ma näk nuɔrä te ni ŋuan lo̱k jɛ muɔ̱yɛ kɛ tham te ni ŋuan lo̱k näk nuɔrä. Nɛ wee a nuɔrä ni te ni ŋuan lo̱k jɛ kä kɛn jur. Ɛn ni jaŋ ni nhɔk jɛ kärɔa. Ɛn ni jaŋ ni nhɔk jɛ wee ca nuɔrä nä. So kä nak kɛ nuɔrä ni jaŋ ni nhɔk jɛ. Jɛ ni lar yɛ gua̱n tɛ̈ran. Ɛ jaŋ gua̱n tɛ̈ran cɛ radiɛn kä cɛ pay wä lɔc nuɔrä nɔnɔ. Ɛn duŋ tɛ̈r thia̱kɛ duŋ tɛ̈r cɛ la cɔalɛ bä di̱i̱t. Duŋ tɛ̈r cäŋ ni ci pal ŋa̱ rɔ̱diɛn dee thun duŋ tɛ̈r, duŋ tɛ̈r thia̱kɛ. Duŋ tɛ̈r ca na dee mär ciöl kɛ jɛ biakɛ. Ciɛ mi lar yɛ la thuɔ̱k. Ca kɔ lɔw dee mär jiöl lɔw riɛŋ riɛŋ duŋ tɛ̈r rɛ diɛn a kɔ luath thi̱n kɛ ɣöö ko̱r. Lakin duŋ tɛ̈r mɔ cäŋ ni ci pal ŋa̱ cäŋ ni jɛ nyaŋ kɛ rɔ̱diɛn dee luäŋ kɛ kɛn pal ci pal ŋa̱ diaal. Cäŋ ni jɛ nyaŋ kɛ rɔ̱diɛn duŋ tɛ̈r dee luäŋ kɛ kɛn. So cɛ la cɔal duŋ tɛ̈r la cɛ tɛ̈r la cɔal mɔ guic jɛ duŋ tɛ̈r mɔ very simple. Cäŋ mi tekɛ kɛ daba, cäŋ mi tekɛ kɛ bonä kɛ ŋu jɛn bonä kiɛn kɔn ŋɔ jɛ thil dee diɛn. Cäŋ ci bä wä na ci ɔ te pany di thaŋ in wä jɛn a kuthi. So duŋ tɛ̈r mɔ thia̱k thia̱k. So kä ciɛ wä cikɛ wunä ba duŋ tɛ̈r thia̱k. So duŋ tɛ̈r ŋa̱ckɛ luɔtdɛ, ŋa̱ckɛ solution dɛ mɔ thia̱k thia̱k lɔŋ. Duŋ tɛ̈r cɛ mɛ dee na naŋ ni dhaman. Cäŋ mɛ naŋ na dhaman kä pom ɛ bonä ti kɔn kä rɔ̱diɛn thil dee diɛn. Ɛ bonä ka capdiɛn ni jiäk kɛ dhɔl, that's it. Cä jɛ la guɛy mi di̱i̱t kɛ ba capdɛ jiɛ, ba capdɛ jiɛ mi bonä ti kɔn kɛ ti te rɛ yiër. Cikɛ ti la bäkɛ nhial ti te rɛ yiër. So ba capdiɛn jiɛ. Ku ya ŋɔaŋ ta yar ci ŋɔaŋ kɛ bok cɛ ŋɔaŋ luaŋ thin. Rɛ ba jɛ bok nyɔ nyɔ bɛ nyɔ luaŋ thin ba. Cɛ bok kɛ mandɛɛŋ kɛ bɛ nyɔ luaŋ thin. Ŋin ba bɛ lar yɛn nuɔrä. Ɛ wä kɔn lɔw rial a rɔkä. Mɛ ca yɛ la duɔɔr mi tɔt. La kuiŋ jɛ lät kä bia wä guic. Ci bä mi nɔ bia wä thi̱n bia riŋ thi̱n bia wä but bia wä nyieny kɛ na lɔw gɔaa la wä duɔl kä rɔ̱diɛn ciɛ ni walɛ ca mɛ a liŋ kɛn a message kä nɔŋ ca kuɛn a kɛn ba rɔ cɔl kɛ diɛ nä kiɛn group nä kiɛn website nä kiɛn diɛ wä jɛ lɔw bikɛ duɔl ba guic nɔnɔ gɔaa. Kä ba guic lɛɛr a kɛn. Ci bä nä jɛn kɛ mal bä nä kɛn kɛ thuɔl mɛ inä. So yɛn ca bul ɣɔn a kɛn ci bul nyan. Ca ŋa ɣɔn kɛn ci nyan te rɛ pa̱ny ca lɔ lan lɔw lɛ nyɔ ɣɔn. So yɛ lɔw rial a rɔkä mi wee ben wä lam bä kä yɛ. Lial a jɛ ci lial a lɛl jɛ. Ɛ gaat kiir lial a jɛ nɔ. So banɛ wee wä thin banɛ jɛ guic kɛn payɛ mɛ. Mɔ bɛ cä bɛ Bol Mel ɔ kɛ pay banɛ guic. Jɛn wɛ Bentiu, thaban wɛ Bentiu kɛ njuɔmɛ. Cɛ wɛ Bentiu guic ŋäni yɛ Bentiu yɛ guic cɛ thilimu. Wɛ mucni yɛ tip ti arathi kɛ wä ni dhɔp Bentiu yɛ la dhɔr bɛ jäl ni kɛ paat. And then banɛ ku nyɔk guic kɛ. Kɛ banɛ guic jɛ bä ɛn wä ma dhɔr bɛ jäl kɛ paat ba jäl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ cio̱k kiɛn wä kɛ bäkɛ ba guic bä. Ɛn nɔ kɛ dho̱r kɔn diaal kɛ go̱o̱r mɔ ɣɔn ɛ naath. So nyɛn ba bi la̱r yɛ message ni kä kɛ message da̱rɛ wä. Kɛlɛ mɛ news da̱rɛ wä kɛlɛ duŋ lɔkä kɛ wä lɔw. Risala mɛ wɛ kä yɛ kɛ wä bia tekɛ mɛ kɛ mɛ bi tuɔɔk kɛ kɔr payɛ mɛ kɛ kɔr juɔŋ titi. Pala rɔ piny wɛ yɛ gɔaa. Mɛ kärɛ tuɔɔk bä kä gɔaa. Ko dɔŋ mɛ kärɛ tuɔɔk mɛ wɛ naŋ wɛ dualɛ wɛ guic wä bo̱o̱r jɛ kɛ duŋ lɔkä ɣɔɔ. Jɛn gonanɛ mɛ bo̱o̱r na bɛ biɛt kɛ biɛtdɛ bi na rɔ nyɔ biɛt bä. Ca bi wä gɔl guɛr guɛr Bol Mel no̱o̱ni na cɛ kɛ no̱o̱ŋ na bɛ lɔw jɛ kärɛ kɛ no̱o̱ŋ bi lɔw nyuur. So thilɛ mɛ latdä thi̱n. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn ɛ message kɛ wä nɛnɛ. Duɔ̱ɔ̱p bɛ bɛy kɛ gua̱a̱ bi bɛ nɔ bi duɔ̱ɔ̱p bɛ bɛy. Mɔ yaŋɛ kɛ tham bi duɔ̱ɔ̱p bɛ bɛy kɛ gua̱a̱ bi bɛ nɔ. Duɔ̱ɔ̱p kam Uganda kɛnɛ Kenya gua̱a̱ bɛ nɔ bɛ bɛy. So jɛ nan dee nyɔkɛ mɛ naath. Ɛ kɛn ti kɔn ti guɛyɛ wä nɛnɛ ɛ wi̱c jan ti cuŋä kɛnɛ bo̱o̱n ni mi ca bo̱o̱n mɛn dɛɛŋ kä ji̱ käny. Ɛ wi̱c jan ti cuŋä dɔ̱ŋ dee rɔ nyɔk bo̱k run rɔ nyɔk bo̱k mɔɔlä. Gɛr ni gaat lial ni jɛ yɛn waya mi ŋäc yɛ länä dee ŋäc yɛ yɛn mi ric nɛ jɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ kɛ Libya, mal mi gɔaa lɔŋ kuɔr kɛ Libya, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Guɛyɛ jɛ. Diɛlɛ jɛ guɛy yɛn ŋuɛnä ŋäc yɛn buc nɛ dee ŋäc yɛ ri la ri yɛ kɛ ŋäc yɛn guɛy la guɛy jɛ mi yɛ ben ŋäc yɛ liɛŋ dɛ bä. Ŋäc yɛn intelligent dun kua lät di ŋäc yɛn ɛ. Lakin walɛ mɛ cɛrɛ mɛ cɛ lar yɛ banɛ wä tuar kɛɛl kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ riɛl alɛ mɛ a guɔn ruacdan nɔ kɛ walɛ mɛ banɛ tuar kɛ kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Ko mɛ dan cɛ juɔ thar Jubɛ ba clean cianin. Cianin mɔ yɛ clean ni pany thar Jubɛ te clean amɛ tuɔɔk thin. Mi yɛ juɔ thar Jubɛ ba clean jɛ te clean amɛ tuɔɔk thin te di pany. Bɛ nyɔk kɛ jiɔ ba ɛn mɛ nɛ thar raŋ ba ba clean. Mɛ nɛ thar Makal ba clean te diaal tɔ ba clean. Ŋun time diɛn ba cakɛ time table ɛ White Army ɛn ɣöö bakɛ clean ɛ walɛ tɔ ladhim. White Army kɛn däman lɛt kɛ kɛɛl ca lar ɣöö bakɛ clean ladhim ba thar Jubɛ kɛ thar Makal bakɛ clean ladhim mɛn thar raŋ ladhim banɛ kuän mɔ cam kɛ kɛn gäär ŋɔ mɔ cum lɔŋ ɔ banɛ lɔ nyuak kɛɛl kɔ kuan kɔn. Ɣɔk ti kɔn kɔ ɣɔk kɔn kä kuan kɔn kuan kɔn kɔ kuan South Sudan cakɛ dee pal ram kɛɛl. Ti ram kɛɛl mi dee guɛy kɛ mɛ mi̱th kɛ li̱w tha̱a̱ŋ nath. Ɛ ɣɔk ti kɔn mi ciakä jiɛt ɛ dee pany yɛn dhɔɔl. Ciakä jiɛt ɛ dee pany dee dee no̱o̱ŋ kɛn ɣɔk ti kɔn mi ciakä ɣɔk kɔ a Gambɛl ɣɔk ti kɔn ya kɔ yakä naŋ yakä bɛ naŋ yakä naŋ ɣɔk kiɛn kɔn ya wä kɔ a buny ni kɛ ya kɔ a kä Sudan no̱o̱ŋ kɛ ɣɔk kɛn yɛn ciakä ko̱l kɛ Arab kalä ni no̱o̱ŋ kɛ yio̱w kɛn. Mi cia wä käp ni ɣɔk ti kɔn yakä cuay dɔɔr thil wä biakä lɛ cuay biakä no̱o̱ŋ ciɛ no̱o̱ŋ ni la no̱o̱ŋ kɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ thul kan no̱o̱ŋ ni ɣɔk bakä bɛ nyɔk cuɔ̱ŋ ɛn bakä bɛ nyɔk naŋ kä kɛ kumɛ ba ɣɔk no̱o̱ŋ bakä bɛ nyɔk kueŋ guäth kɛl ba yɛn kɛ no̱o̱ŋ ɣɔk ti no̱o̱ŋ guäth dɔ̱diɛn la naŋ kɛ bikɛ naŋ thuk. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ wä nɛnɛ gua̱ndiɛn dɔ̱ŋ dee ben kɔɔr ma bikɛ naŋ thuk. Kɛ ɣöö wi̱i̱kɛ mac kɛ gua̱ndiɛn ci bi no̱o̱ŋ kɛ bikɛ bi pua̱r no. Bikɛ no̱o̱ŋ ɣɔk ɛ tɔ bikɛ bɛ naŋ thuk bɛ guɛl ɣɔk tɔ̱ kiɛn wi̱i̱kɛ ben bikɛ jɔt ɣɔk yik ɣɔɔkun kɛ ɣɔk kä te wa no̱o̱ŋ. Cok la no̱o̱ŋ bi yian ni kɛ piny bi yian ni kɛ lo̱o̱c guiy ni kɛ ŋuɔ̱nɔ guiy ni kɛ ŋuɔ̱nɔ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bakɛ bɛ nyɔk lo̱o̱c jɔw no. Cɛ gɔaa ɣɔk mi yakä jiɛ yakä wä no̱o̱ŋ yɛn dhɔl la cuɔ̱ŋ ni kɛ thuk. Bi wä ko̱r ɔ bieyni bi wä ko̱r muɔɔr bieyni bi wä ko̱r ɔ laŋ bi wä ko̱r muɔɔr laŋ bi gur wä ko̱r laŋ kɛ kɛ cɛ rɛm bɛ te gua̱n kɛ laŋ ɔ ja̱ŋ. So banɛ kɛ da̱a̱ nyin South Sudan cuɔ la gabnɛ ni kɛ yɛ ŋɔa banɛ kɛ wä ca jiäkni ni kɛ thim bä nhial. Duɔr jiɛ kɛ raan thim jiɛ kɛ piny. Ɛn duɔr jiɛ kɛ raan thim jiɛ kɛ piny. Thim la kuany kɛ piny jɛ la yɛn dhɔl thim kuany kɛ piny. Ɛn duɔr jiɛ kɛ raan. Mɛ cikɛ wee däkɛ ŋɔa kä tekɛ gua̱a̱ manɛ kɛ nyɔny luɔthin kuɛl ŋu dual kɔn. Ca bial dek la lar kɛ yɛ kɛ social media ma la ŋuc la wi̱c cakalu. Cia wä yakä wä lɛl yakä guiy gua̱a̱n tekɛ thi̱n yakä wä kiɛn ŋa̱c ɣɔk cia nyin kun wä pur ya no̱ŋ Arab kalɛ Arab kalɛ jiɔ wurɛ. Mä thilɛ ji̱n yio̱k kä luɛl kä kɛ dey kɛ luɛl kä kɛ mäc bi mac jɛ kɔ kä Arab kalɛ ni bi rɔ ko dey Arab kalɛ ni kuŋ ni jiɛth. Kä Arab kalɛ ni ɛ kui̱ bin tiɛ wä te Arab kalɛ ni ɛ kui̱ danɛ mɛ te Arab kalɛ ni ɛn nɛ kui̱ bunyɛ te ɛŋu. Ca kɛ wä no̱o̱ŋ ɔ bakɛ no̱o̱ŋ bakɛ bɛ yɔr kɛ banɛ mi go̱o̱n ni naŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔn ciaŋ. Jɛn ta̱a̱dɛ ciaŋ nɔnɔ liɛth nɔnɔ ni wä ɣee nɛ ba jɔl kɛ lat ɛ di̱r nɛ kɔn wiaa ni ɣɔk. Mä tɛ ɣɔk mä tɛ nyam mä cɛ naŋ mëëdan ka ɣɔk ɛ tim ma ŋuak kɛ no̱o̱ŋ nɔnɔ ma bä cie ma ni bɛ jɔl kan ɣɔk da̱ŋ wäl ɛ ti wiaa kɔ a nyinkun ɣɔk da̱ŋ wäl no̱o̱ŋ kɛ guäth mi leth. No̱o̱ŋ kɛ ka̱p ɛ nyinkun wiaa kɔ a nyinkun wiaa kɛ käp kɛ yɛ cä nyin ciek rɛ yuɔr piny. It is. Ci bi li̱p ni wä dɔk ti bi ben nhial cäŋ kuɔth bi käny piny. Ŋäw cɛ thuɔ̱k. Ti kɔn bi mɛ ben kä ji̱ nhial cɛ thuɔ̱k. UN cɛ ŋuɔth riön mi ben kä ji̱ bɛ yuɔr tayin. Ɛ kä ŋäc jɛ ɛn ɛ ti guäth ko̱r no. Ji̱ IO wä kɛ gɔw, kɛnɛ ko̱r kɛnɛ thar Jubɛ jɛn bä la̱r ji̱ nɔnɔ. Thiŋ ka̱ŋ authorize kɛn bä ruac. Mi go̱o̱ri website ni kiɛn go̱o̱r website ni kiɛn wur kɛ website cäŋ Kuɔth Kɛr Nyatuŋ Go̱o̱ŋ. Bɛ wä moc kɛ briefing bia wä jɛ kɛ briefing cäŋ Kuɔth Kɛr Nyatuŋ Go̱o̱ŋ. Ɛ ŋän bä jiɔni a ji̱ IO kɛnɛ ko̱r thar Jubɛ jɛn bä la̱r nɔ. Kä mi ciɛ go̱o̱r wër kä Red IO. Wër kä Red IO. Kɛnɛ nyiman bia kä wä jɛ kä kɛ ɛn nɛ tɔ. Kɛnɛ kɔn ba yɛ moc kä di bia nyin kiɛn wä jɛ dɔŋ bi nyin kiɛn lɛ wä la bɛ dɔŋ ba nyin lɛ wä lɛ nyɛ kɛn tɔ ŋäc kɛ kɛn tɔ. Wia kä kɛ kɛnɛ kɔn bia jɛ kɛn ŋɔa ŋän puɔ̱nydä pa̱ny bä ji̱ na kɛnɛ ko̱r. Thar Jubɛ, thar Jubɛ ba clean. Jɛn bä lar yɛn ɔ thilɛ dɛ diɛt mɛ bä kam yɛ kä ji̱ IO bɛ ji̱ IO ca mɛ lɛ mi wal duɔl lar kɛn bɛ lar yɛn mɛ ji̱ ni ci na nyieny. Mi cɔal ɛ Musharak. Kä cia ku liŋ bä kam IO kɛnɛ jiɛc tɔm ci ril ya rɔ mar kɛɛl cikɛ yiëth kum ca kum muc a tasir kɛn. Jɛn cä ŋa̱c ɛn cikɛ yiëth kum ya kum muc tasir. But ŋot kɛn bitdä ŋot kɛn guath nä kiɛn. Ɛŋɛn dɛ bɛ dɛ tha̱a̱ŋ ŋuanä bia kä lɛ wä liŋ kä spoke ni nyin IO ti kɔn in ruac kä social media ni ti kɔn in kɛn ɣa̱c kɛ jɛ kɛn IO kɛ wi̱c yɛn ɛŋɛn IO ka bä jɛ nɛ kɛ jiarä ɛ ɣa̱c kɛ wi̱cä ka bä jɛ kɛ jiarä. So mi cɛ duɔr jɛ mi jiar luaŋ bɛl nyɔk kui̱ŋ jiarä mɛ jɛn kap kap ni IO ni ti kɔn in kap ka IO ko kap ni nuɔrä. Nuɔrä bä kap kɛ jɔkä kä bä kɛ ɣa̱c kä bä ŋu lɛl kɛ nuɔrä. Bä ruac kɛ kui̱ nuɔrä ti kɔn te kä IO kä bä kɛ kä bä kap. Lakin ni ti kɔn ɣa̱c kɛ jɛ kɛn nɛnɛ kɛ däriɛn. Ɛŋa lianɛ kɛ lianɛ lɛ kuec kɛ wek kɛ lɛ wä nyan. Bɛ lɛ cɛ kɛ duŋ wurɛ mëëdan. Wurɛ mɛ cɛ ben cɛ na bɛ jiɛ ti na nyuurä. Kä cɛ da kɛ kap, cɛ da kɛ kap jiɛn, kap jiɛn ni thia thia ti nyin di̱t. Ci thuny kɛ wä mänɛ wɛ̈n mɛ. Kɛ kap kɛ jiɛn ni thia thia. Cɛ rɛ gat kɔn kɛnɛ ɣa̱c kɛ ɣa̱c ɣöö. Kap jiɛn ni thia thia kɛ wi̱cɛ, kap jiɛn ni thia thia wi̱cɛ mi cɛ cop cɛ na jiɔ garä. A ji̱ cɛ ku ŋɔaŋ kɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ na jiɔ garä ji̱ ciɛ da a. Cɛ dɛy ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ ku dhal bia, mi cɛ ku dhal wä bia campaign kä kua̱r thuny. Cäŋ a ba lar kɛn, cäŋ a ba lar kɔn kɛn ɔ garä cɛ ni däk a ɣäc däk garä mi cɛ tëë gua̱a̱ garä mi cɛ ni campaign kä kua̱r ni thuny. Ɛŋɛ banɛ kɛ lɛ luä. Kɔn dee panyɛ kɛn ɣa̱c kɛ jɛ kɛn pal ni jɛ kɛ. Guɛy nɛnɛ kɛ mi wi̱i̱ thunykiɛn wä luny, wi̱i̱ thunykiɛn wä jɔɔy kɛnɛ ɣa̱c kɛ jɛ wee bɛy ba kɔn jiɔ garä yɛn nuɔrä luaakɔ. Ɛ yɛn lo nuɔrä wä bia luaakɔ garä duɔɔr ci thuny kɔ mäni piny kä cakɔ day kɛ jɛ. And then banɛ kɛ luä. So ko kɛn ŋuan ni nuɔrä thin kɛ nuɔrä banɛ kɛ luä. Lakin ɛ thunykiɛn ja rɔ ben mi ka thunykiɛn nɛn ŋuɔ̱t cakɛ bi luä mi thunykiɛn ŋuɔ̱t nɛn ba ŋuɔ̱t ɛ thac ba kä ca ni ciöl ɛ kɛn deŋ ɛ nɛy ku dä cɛ nɛy ku dä mi ci nɛy ku thuny kä deŋ kä bɛ käm nɛy piny. Jɛɛrɛ bä kɛ ruac kɛ nyin a i̱ ɣöö bi mal Kuɔth bi te yɛ kɛɛl kä bia but kɛ mal. Mɛ tɛɛkɛ ram mi cɛ kui̱n liɛŋ. Thil ram mi kua attack ni jɛ kä thil ram mi kua lar jɛ lat ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Dee kɛn ɣa̱c kɛ jɛ ŋän jɛ ɣa̱c kɛ mi thuny ciɛ lɛ wä ben ba kɛ lɛ luä. Ɛ jɛ ɛn dee lar nɔ jɛ lar yɛ example wurɛ mi na lat jɛ nɛnɛ. Give me a star, please. John, thank you, thank you. Give me a star. Ciɛ luɔ̱ŋ, ciɛ luɔ̱ŋ, John Kutey. John Kutey gat maar bi Kuoth bi poth kä South Dakota. Yɛn a gaatku, bi Kuoth dan, Kuoth nuɔrä bɛ yi poth. Ji̱n wut ma, ji̱n wut nuɔrä ma gɔaa lɔŋ. Yɛn a man ciëndu, yɛn nuɔrä pany. Lɔ jun a nuɔr, ŋa̱th yɛ lɔŋ. Yɛn a kɛ nyɛrɛ Utah, ti kä Utah. Yɛn cieŋ gat kun. Yani, to be honest with you, I appreciate ciandan kamdan kɛ yɛ. I'm happy. Yɛn a man nyiŋni bi a ner ji̱ kɛɛl ka yɛ nɛn ɛ wän. Nyɛrɛ Utah bä kakɛ nɛn kɛ guam a bär. But bi Kuoth malä tëë kä kɛɛl kɛ bi Kuoth malä bɛ gaatkiɛn bɛ kä yop kä Utah. Nyɛrɛ Utah kɛ nyiɛ marä. Kɛnɛ nyɛrɛ Australia, te kä Australia, nyiɛ Asen, bi Kuoth bɛ yɛ puth kä Australia, bi Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl kɛ gaatkun kä Australia. Ɛmɛni yɛn nyɛrɛ diaal ti kɔn in la bia kä show dan, bi Kuoth bɛ yɛ puth. Aliza ka ilɛ nɛnɛ walɛ dɔŋ cɛ te mi ciɛ lɛ cuir. Ka Aliza ka ilɛ nɛnɛ walɛ kuɛ gua̱a̱ cɛ wä thi̱n ɔ Aliza walɛ. So Aliza, jɛ nɔnɔ bi Kuoth bɛ yɛ puth gua̱th ni tiathin. Kä Kuoth bɛ yɛ pälä kä yɛn wärä diaal kulɛ kun ma gaatkun bɛ yɛ puth. Ri bikɛ tuɔɔk lakin bikɛ wa thilɛ mɛ bɛ pɛ. Nyabom mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa, Nyabom mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t lɔŋ, you always there. You always there. Bol Jack, mal mi di̱i̱t lɔŋ Jack, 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 mal mi di̱i̱t lɔŋ Jack. Jack kä Storm Lake, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ Garmar, mal mi di̱i̱t lɔŋ kä Storm Lake. Ner man di̱i̱t kɛ ji̱ kɛɛl, ner nya do̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl, ner man. Man Ŋundɛŋ ner ɛ ji̱ kɛɛl Junior, man Ŋundɛŋ ca i̱ ner, ner nya döŋ kɛ ji̱ kɛɛl. So yɛn diaal cɛ ner yɛn diaal. Ŋa̱c yɛn diaal yɛn ciɛ marä. Tut kä Australia ci ner. Ci ner kä Australia ji̱ ram kɛl mɛ kɔ participate kä motivation ni mɛ ca lɛp. Amäni cäŋ walɛ mɛ dämarä Tut. Bi Kuoth bɛ te ji̱ kɛɛl kä Australia yɛn a gaatku kɛ mɛn ciëndu. Bi Kuoth bɛ yɛ puth. Tut Dhɔr bi Kuoth bɛ yɛ puth. Gat Ciɔt Kuoth bɛ yɛ puth yɛn a gaatku. Nyatɛr, o, kuäär di Nyatɛr kɔŋ kä Canada. Nyatɛr, kuäär Nyatɛr kɔŋ mal mi di loŋ balaŋ, balaŋ nɛ ani bulu. Cin kula mi ya zim Nyatɛr nyamar ŋu mi cin kula cɔl bulu, bia bular yɛn nyi muɔrɔ, bia bular, bia bular, bia duth, bia duth nyi mɔ ki cin cɔl nyamar. Di ŋa la cɔl de ŋe to bul wala mi bi ben. Dee la ben bul, dee la ben duth yɛ kɛl, cäŋ duth yɛ kɛl kɛ social media, duth yɛ kɛl nyamar. I love the way you guys live. I love your life. Ɛ tëë mi gɔaa loŋ in tiath thin, gɔaa in tëë tɛth lɔaac Nyatɛr, tëë in ti thin tëë mi gɔaa, tëë tɛth lɔaac gɔaa ram mi lɔc ju la tɛth. Nyin wee muɔ̱n cikɛ thuk. You make me happy always. Kɛ mi yɛ bä guic, yɛn nyier tiath duth. I'm really comment, thilɛ gɔaa comment ŋä la ki la tɛth lɔc mi cia tekɛ weekend mi gɔaa yɛn nyier muɔrɔ mi cia bä duth. I love the way you guys conducting the social media. La kuɛn a make happy. Kɛ bi lɔ ran tɛth, ɛ wee bi rat yɛn nɛn tɛth lɔcɛ. Bɛ bi lɔc wä tɛth ji̱ raan, mi tɛth lɔc nyi muɔɔr, mani ji̱ mi lɔc wä tɛth. Mi tɛth lɔc dämuɔɔr, mani ji̱ mi lɔc wä tɛth. So this is the way who I am. Mi cɛ raan nɛn tɛth lɔc, mani ŋa la tɛth lɔc, la guɛy bi lɔ, bä la keep, bä bi lɔc la tɛth. Bɛ ŋa̱c ɛn wä tɛth, still going on. Tɛth gɔaa. So jɛ ɛn dee lar yɛn nɔnɔ, tɛth lɔc kɛ yɛ lɔŋ yɛn dämaarä diaal, ma nyiɛ maarä diaal. Tɛth lɔc kɛ yɛ lɔŋ, and I'm happy to see you all the time kä show dan. Kä kuɛ̈ŋä make happy lɔŋ. And then a lot of jokes sometime, and I love them. So bi Kuoth bɛ ti yɛ kɛɛl, bi Kuoth bɛ yɛ cuŋ yieen mal mi di lɔŋ yieen mal mi di lɔŋ mal mi lɔŋ gɔaa. Elizabeth, mal mi di lɔŋ long time. Elizabeth, long time. Cɛ gɔaa lɔŋ nyamar wä ci ben walɛ mɛ. Cɛ gɔaa lɔŋ wä ci ben walɛ mɛ Elizabeth. So ci lɔc tɛth kɛ yɛ lɔŋ yɛn tuti diaal. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl bä riŋ ladä lär mɛr kɛ mɛ ti la riŋ ni na dhin. Bä riŋ ladä, bi Kuoth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl bɛ puth gua̱th ni kun diaal tiathin. Kä cuɔl di mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa, gua̱th ni kun diaal tiathin nuɔrɛ diaal. Ram mi ka cuɔ lar mi ŋä muc kɛ thamba kä dɔŋ ka cuɔ du lar. Cuɔ bun nɛ kuɛy ni ji̱ ŋa̱cɛ ji̱ ko kɔn kɔn friend. Kɔn kɔn friend kä Facebook ŋa̱cɛ ji̱ gɔaa. Mi ka yɔrä kä la wä ka yɔrä kä ŋän. Kä mi ka nɛn kä cop bi yɔrä kä ŋän bä ko la guil na rɔ̱diɛn. La guil yɛ bä yɛ guil, yɛn nyɛrä kä man yɛn gaat maar. Nɛ ma cɛ kɔlu cɛ miss cɛ lo ni ɣän nɛ dɔŋ ta lädä kɛ ta tɔyɛ. Ma cɛ kɔlu miss, please my brother, don't give up. La yɔn ŋä kɛ jäŋ ner nɛ ŋä kɛ ji̱n go̱n bi com nɛ ŋä kɛn diaal makɛ. Mani yɛn nyɛrä bia ŋä ner bia ŋä com kɛn diaal makɛ. Mɛrɛ rik mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa. Eliza rik mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ ya rik. So yɛn ɛ diaal, Lisa jɛn ɛn jɔk pa jɔ Lisa, malɛ, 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 Lisa. Lisa jɔ mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ Lisa. Mal ma dit mal ma gɔaa, we miss you. That we see you now. Kuay lɛ pay nɛn te di nyamar. So ci lɔ yɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ, bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl, kɛ bi kuɔran bɛ yɛ puth. Ɛn ram ma you feel free mi te mi guiyi mi jiɛ mi nɛni kä ŋa, please don't hesitate. I'll take all the information kä na mi te mi jiɛ mi guiyi kä ŋa, please just take your phone, call me, mi kiri ŋa jiɛ bany ni ŋa message kä taŋ cɔl a te mi dee kuën ji̱. Then bä telephone na kan bi cɔl mi wa message du bä jiɛ. So mal Kuɔth bɛ te kɛɛl kä bia but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal, kɛ Africa thɔŋ mi. Cɛ lɛr kä mal a yɛn diaal.